Lelo pa Nyasa VoiceBox PAMDA Malawi akunena kuti dziko la Malawi likulephera kupita patsogolo chifukwa chokuti Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni. Timatsogoza Nsima, chimanga, Kusiya, Chitukuko. Munthu president akuzakhala kuti zonse akulephera chuma, akulephera chitetezo, akulephera chitukuko, akulephera. Koma ngati pali Nsima pa tebulo pathu timapezeka kuti Amalawi tikamvotera munthu yemweyo. Chonsecho akutionongera zinthu kuno kwathu ku Malawi. Ndikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tamvera akulu amenewa ndipo akamaliza timati mwachizolowezi musangochoka mutuze maganizo anu pa nkhani yonseyi in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mungu atifikitsirako uthengawo kwa mtumiki wa Mulungu kuti akachita mapiko lakalaka ndi chipani cha DPP angoyalukapo chabe chifukwa atamaliza tsopano kuchita kafukufuku athu pa 76%. Tapeza maumboni woti ndede ankazembetsa ndalama mdziko la South Africa. Mahotelo onse amene amagwiritsa ntchito ku Midland tikuwadziwa. Amalawi ena amene amachita nawo mchitidwe wa nyansawo tikuwadziwa. Ndiye akapitiriza angalulidwapo kuti chilungamo chidziwike. Ngati akukhala pamodzi ndi DPP nkumesa kuti mulandu uja utha kutha. Ndiye kuti akuwerengetsa madzi a mphutsi achenjere nafe kwambiri. Ife ndi PAMDA Malawi. Zimamveka komanso kulengezedwa kuti dziko lathu linatenga ufulu wodzilamulira m'manja mwa atsamunda pa 6 Julayi mchaka cha 1964, zomwe kwa ife enafe ndi nkhambakamwa poyerekeza ndi moyo umene pakali pano tikuyenderamo ngati dziko. Tikukhala moyo omvetsa chisoni kwambiri, moyo wa mzaka za ma 1928 pamene kunalibe zinthu zamakono ngati mmene zilipozi. Kumadabwa kuti zoona mpakana pano ndithudi tinakakhala moyowu chifukwa chosafuna kuphunzira zinthu zamakono. Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, laling'ono koma lovuta kutukuka chifukwa cha maganizidwe a nzika zake amene amaganiza chozondoka, amene ali ndi maganizo ombwambwana kwambiri. Malo mopita chitsogolo amasankha kubwerera chimbuyo. Bola apatsidwe Nsima. Malawi pa Nsima sunga mkanganule. Olata mayenda m'misewu yogumukagumuka alibe nazo ntchito, bola pakhale Nsima. Olo mzipatala mudakhala kuti mulibe mankhwala, alibe nazo ntchito, alibe nazo gugu, bola azidya Nsima. Olo maphunziro kapena chitetezo zitalowa pansi, alibe nazo ntchito, bola apatsidwe Nsima. Dziko lomvetsa chisoni kwambiri, lokhala ndi anthu amene safuna kuphunzira zinthu zamakono ndi cholinga choti aziona zinthu mwa njira ina, kusintha kaganizidwe. Iyayi ndithu ndapongozi ndi anthu a dziko lino amene adasankha kugwira chimene adagwiracho kuti nchimene chiwathandize chifukwa chofuna Nsima. Zoti katundu akukwera mtengo tsiku ndi tsiku, alibe nazo ntchito, sangayankhule Malawi, bola akudya Nsima. Zoti mitsonkho ikungobwerera mwanamvekha ndi amuthalika akuyika mdziko muno, palibe amene angalankhula chifukwa choti akupatsidwa Nsima. Ndithudi muli amabungwe omenyera ufulu, achina Sylvester Namiwa komanso a Boni Kalindo pano akhala chete chifukwa amuna awa Gerald Muthalika, apita Muthalika ndithudi apatsa chibanzi ana mkulukuta moyo. Tidanena padzana izi kuchenjeza mtundu komanso fuko la Malawi kuti tisachite chibwana chovotera amkulukuta moyo. Awa adzangotsirizitsa pamene adasiyizira ndi anyamatawo mbava zenizena achina Chisale Mukhito komanso a Ben Phiri. Koma Malawi kusamva ankaona ngati tikunama, ankaona ngati tikungowada chabe. Koma pano pamene wamverera mbebe chifukwa cha ugong'ole, chifukwa cha kusamva, anavotera mwachipsera mtima, kumaona ngati apita Muthalika adzakhala ndi masolution amavuto onse amene tikumana nawo. Mpamene akwerezera ipatsani moto amuna wa Gerald Muthalika mkulukuta moyo, tiwambeni ndithu timve mbebe, chifukwa ndife anthu osaphunzitsika amene sitifunira ana athu zabwino amene akubwera mtsogolomo. Anthu omangokonda kalero kapsya tong'ola sudziwa mtima wa moto ndi moyo umene tikuyendera ife ngati nzika. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndalama yathu mmene ili kufuifwa tsiku ndi tsiku yachita kuposa ndalama ya ku Zimbabwe yochititsa nyansi komanso mseru
zinthu zomvetsa chisoni. Dziko la anthu okhala moyo wa Iron Age, anthu osafuna kusinthika, ongogwira chimene adawuzidwa kuti ndichi chifukwa chofuna nsima. Apita muthalika zoti akudwaladwala, and nzoti mdzikolo muli malamulo amene amanena kuti ngati mtsogoleri akudwaladwala ayenera apereke mphamvu zake kwa wachiwiri wake. Izi Amalawi sangakambeko, iwo bola akudya nsima. Zoti ankulukuta moyo komanso amwanamveka. Ayambitsanso mitsonkho ina yapadera. Anthu angoti zii palibe amene akulankhulako, ndesa mafupa alubino aja kugwira ntchito kuziziritsa miyoyo ya Amalawi. Pamene Amalawi tikumva ululu kubuwula kwambiri ndi umphawi kamba kokwera kwa zinthu. Mitsonkho yangoti mbwe lakalaka ngati ukwati wambereswa, palibe amene akulankhulako. Amabungwe amene amadzitcha kuti ndomenyera ufulu wa nzika, a Sylvester Namiwa komanso Boni Kalindo ndi azinzawo, angoti zii anadyetsedwa mabanzi ndi ankulukuta moyo. Tidanena padzana kuti ndi lomwe peloti ikalowa idzayika system mu mdzikolo ndipo zinthu zidzaonongekera. Koma Malawi kusamba kuvotera chipsera mtima. Ankati zinthu zidzachipa akavotera apita muthalika, pano pamene zinthu zikukwerabe mtengo. Mafuta galimoto 5000 ndipo posachedwa apa afika pa 7500 pa lita limodzi. Pamene mudzadziwa kuti Malawi anachita zinthu zombambana, kutenga munthu amene ali ndi kamoyo kawempha ka on and off, kamoyo kozimazima ngati mmene akuchitira magetsi mulamuliro wake omwe. Ochita mabizinesi akudandaula pamene apita muthalika ali kuchipatala akulandira masilinji kuti atalikitseka moyo chifukwa munthu uja watha. Atsala madzi amodzi. Amalawi tichiteni pemphero lakuusa mu mtendere. Munthu uyu wakalamba. Tidavotera munthu wakutha kale, kusiya munthu wamphamvu zake amene amakonza dzikoli chifukwa chofuna nsima. Kumona ngati apita muthalika ndi yangu. Pamene ayi ndi tugalo chabechabe alibe mano mkamwa, palibe chimene angachite. Nzomwe tinasankha Amalawi. Anthu omvetsa chisoni kwambiri amene sadzasinthika. Nyumba zoulutsa nkhani, zolemba nkhani zinamuukira mtsogoleri chakwera kuti ndi amene akulephera. Kunali achina Brian Banda amene ankafuna aoneka chimtenge good boy, pano angoti zii. Achina Kate Maulidi amene ankachita zinthu zotatamike, lero ndi awa akusisiridwa zokhalira ku State House ndana malomba. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Abakiri TV achina Ntanyiwa amene ankakokomeza kuti ulamuliro wachakwera walephera chifukwa zinthu zikungokwerera tsiku ndi tsiku, bolanso ulamuliro wankulukuta moyo. Pano agalo amene wali kuti atatiuza kuti kodi thumba la fetereza pano lili ndalama zingati, nanga mafuta agalimoto palita akugulira ndalama zingati. Anthu osasamba osadziwa mmene zinthu zimayendera pa dziko lapansi onena tinalipo kuuza mtundu wa Malawi kuti kukwera kwa katundu ndi dziko lonse, koma kusamva Amalawi ankati ndachakwera amene akupangitsa. Pano muziti bwanji tsopano? Ife a PAMDA Malawi achawezi Banda ampekesa nsambo ndi azinzawo ankachenjeza dziko lino kuti lisachite chibwana chovoteranso DPP kuti ikhale mu ulamuliro, koma kusamva ugong'oli dziko latholi. Tidakonda Nsima, dakonda anthu akupha lubino mu ulamuliro umene taona amwenye akubedwa, machitidwa zipongwe, anthu ambiri kumasowetsedwa nkumakapezeka akufa. Nzomwe tinasankha ukuludzo Amalawi, ugong'oli Amalawi, kufuna kusapita patsogolo koma kubwerera m'mbuyo. Ndi zomwe tinasankha tisadandaule, timve mbebe ndithu. Achakwera ankanyozedwa ndi nyumba zosindikiza news komanso kulemba nkhani. Achakwera ankanyozedwa kwa achina Brian Banda, Kate Maulidi ndi azinzake. Anyamata achina Ntanyiwa komanso Bakiri TV ankawatukwana kwambiri, mona ngati ndi amene akupangitsa kuti katundu azikwera mdziko lathu lino. Nanga lero ali kuti agalo amenewa, ana osasamba amene sadziwa mmene zinthu zimayendera. Lero atatiuza kuti kodi thumba la fetereza lili pa ndalama zingati. Lero atatiuza kuti kodi lita limodzi la mafuta galimoto akugula ndalama zingati. Ali kuti a Sylvester Namiwa ndi bungwe lawo, ali kuti a Boni Kalindo ndi bungwe lawo amene amadzitchula kuti ndi omenyera ufulu wa nzika za dziko lino mu nthawi imene achakwera ndi chipani cha MCP chimalamulira dziko lino. Pamene abwera apita muthalika wangoti zii, pamene mudzakumbukire mawu amene ife a PAMDA Malawi tinafotokoza kuti enawa siomenyera maufulu a nzika za dziko lino. Nditi ana tosasamba tachilomwe timene tikutumidwa ndi ankulukuta moyo komanso anthu ena achipani cha DPP kufuna kusokoneza ulamuliro wa chakwera ndi Malawi Congress Party chifukwa chongodukidwa chabe, kuti magetsi akungozimazima, mitsonkho ikungokhazikitsidwa tsiku ndi tsiku, komanso kuti mtsogoleri wa dziko akuyendetsa dziko ali mchipatala. Pamene mudzadziwa kuti anthuwa
ndabululu sadziwa chimene akuchita. A PAMDA Malawi, Chawezi Banda, Bambo Mpekesa Nsambo ndi anthu ena ofuna dziko lino zabwino ankachenjeza dziko lino zakuopsa kwa kuvoteranso chipani cha DPP kuti chibwere mboma. Lero ndizi tikuzionazi kuti kodi mtsonkho wa anthu amene ali ndi masatifiketi zikukhala bwanji. Palibe amene angalubwe chifukwa anthu aja ankatumidwa nthawi ija sangaukire chala chodyetsa phala, agalu kwambiri osafunira zabwino dziko lawo. Mtanyi wa Bakiti TV Brian Banda komanso Kathe Maulidi ankangofuna kuti adye ndi amkulukuta moyo. Pano sangalankhule zoyipa za mkulukuta moyo chifukwa ndi amene ankawadyetsa padzana paja. Ana Malomba ali kuti, a Bright Msaka ali kuti, amene angatiuze zoona zenizeni mmene zinthu zikutchipira pano. Agalu achabechabe anthu osasukusuka. Kumapeto kwa audio yathu tingonena kuti achakwera anachoka, feteleza mtengo unakwera kwambiri. Achakwera anachoka, mafuta agalimoto tikugula 5,000. Achakwera anachoka, malandilodi pano adzipereka mtsonkho. Achakwera anachoka, pano kwakhazikitsidwa mtsonkho kuti wina aliyense amene ndi certificate ya ku skulu azikhomera ngati driver's license. Achakwera anachoka, mtsogoleri wa dziko pano akulamulira dziko ali mchipatala, palibe amene akulankhula. Mpamene mudzadziwa kuti kudali chabe kudukidwa moyo osati kutsata ndale. A Sylvester Namiwa ayi zikomo, a Brian Banda, a Boni Kalitsiro ayi zikomo, ntchito munayigwira kupereka achakwera kuti masulira Baraba. Lero nduyu zinthu zikutivutayi, lero nduyu zinthu zavutilatu pa ground. Mabizinesi alowa pansi ndalama chakuthala, ndalama zakunja zijamukati zipezeka zija sizikupezeka. Mabanki onse amdziko lino alibe ndalama zakunja. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Dziko lochititsa manyazi la anthu amene ongofuna ziphuphu kumapatsidwa ndalama kuti azisokoneza maulamuliro abwino amene akukonza zinthu mdziko lino ncholinga choti azikhutitsa mimba zawo. Aphungu a nyumba malamulo nawonso akangalika kumadzipangira okha malamulo ongokhutitsa mimba zawo kuti azitenga ngongole ndi zinthu zina zofunikira pa moyo wawo, kumatumiza ana awo ku sukulu zapamwamba pameneno ana anu akuvutika. Kumaperekeza mtsogoleri wa dziko ndithudi ndi likukumwe la asilikali pamene akupita kuchipatala kunja kukalandira chithandizo cha mankhwala apamwamba pameneno mukufa chifukwa choti mulibe panado kuzipatala. Dziko lochititsa manyazi tasekedwa kale nazo izi. Amalawi ena mkunjako akuyenda chozolika chifukwa chakumbwambwana. Mayendetsedwe a dziko opepera kwambiri. Amthalika angoyenera kuti atule pasi udindo chifukwa palibe chimene achita. Sanatipatse mayankho pamene lanyanyitsira zinthu. Anthu akubedwa, anthu akuphedwa, palibe chilungamo. Mabwalo a milandu akungothetsa milandu ya mbava zenizeni, koma munthu kangolakwa kakang'ono akumakugamula zaka pafupifupi 10, pamene anthu oyenera kukakhala ku ndendeko amangopereka ndalama ndipo nkuthetsedwa milandu yawo. Mwachitsanzo, apita Muthalika mlandu wawo oganizidwa kuti ankazembetsa nawo mafupa achalubino unathetsedwa. Nawo Abushiri ali mbali mwa apita Muthalika chifukwa chofuna kuti mlandu wawonso uthetsedwe. Zoti kuli mndandanda wa anthu amene amawatuma kuti azithawitsa ndalama mdziko la South Africa sakudziwa. Akachulukitsa zibwana ting'alula. Athomu mpinganjira mlandu wawo unatha. Amwanamvekha mlandu wawo unatha. Achisale milandu yawo yonse ija inatha. Adalitso Kabambe milandu yawo inathetsedwa. Ndafulu lero amene mukuphinjika ndinu ya Malawi. Tulo dziko la anthu amvetsa chisoni. Tisanati Ambuye na malenga kumwambawo, penyani thuku mbali mapemphero athu a Malawi musatimvere. Ndife anthu amene tinasankha mavuto, tinakulira mavuto, tinabadwira mavuto, tidzaferenso mavuto. Sitifuna kusintha kwa zinthu. Anthu osafuna kuphunzira. Ngakhale kuti dziko lathu lili ndi intaneti yotsika mtengo kwambiri pa mayiko onse mu Africa, tinasankha kukhala anthu ombwambwana, tinasankha kukhala anthu achimidzi, tinasankha kukhala anthu osafuna kuphunzira zinthu zatsopano. Dziko lochititsa manyazi ndi zomwe tinasankha. Mkulukuta moyo akuyendetsa dziko alipe kuchipatala kulandira masirinji kuti atalikitseka moyo.